Bon, ad nawi tura ameslay ɣef tcemlit, tidukla-agi i d-ilulen il y a 2 ans de ça. Tqeddec leqdic-is amezwaru, d afus i tettak imuḍinen i d-ittasen si tmurt, ur nesɛi ara s wacu ara qablen aṭṭan-nsen, ama di ddwawi, ama di sbiṭarat. Ihi, seg wasmi d-tlul tcemlit ar ass-a, aṭas imuḍinen i mu d-tella ɣer tama-nsen, surtout nat aɣbel ameqqran, d wigi i d-ittasen, d wigi yesɛan aṭṭan n tgeẓẓal, nat les dialysés, nat i tettqabal tcemlit, akken teẓram akkit, les soins ɣlayit aṭas, aṭas, c'est-à-dire nat un dialysé, nat, il revient à pratiquement 1000 euros par semaine. Tura nat llan sin yemdanen yellan at Rabaḥ, tɛawen tcemlit almi nat yiweḍ, tura il a eu sa greffe, yeḥla, yebda la ixeddem, yettsellik aqerruy-is. Tella Ḥasiba i d-yusan après nat Rabaḥ. Tedda yid-s tcemlit almi tfuk la dialyse, almi tesɛa nat la CMU. Tura attan en attente nat d'une greffe. Syin akken yeɣli-d yiwen umuḍin d-yusan si tmurt, ula d netta akka atah la lwali, la Ḥbib. Yufa-d tacemlit deg tama-s d Muḥemmed Iḥeddaden. Netta ar tura mazal tacemlit ɣer tama-is, akken ad d-yeffeɣ seg waṭṭan i yella, akken ad ula d netta ad yaweḍ ad yerju la greffe-ines. Ihi, aɣbel ameqqran n tcemlit, akken teẓram akk, d idrimen, xaṭer ulac ansi ɣ-d-ttekken idrimen. D ayen i d-ttaken medden, d wayen la d-tjemmeɛ mi ara texdem akkagi timeɣriwin, quand elle organise des concerts. D ayagi i d lfinancement-is, ur tesɛi ara les financements, ama dagi di Fransa, ama si tmurt. Idrimen la d-tjemmeɛ d lɛibad i ten-id-yettaken. Ihi tura nekkni niweḍ ɣer tasaɛet n wass-agi ata, llan mazal 400000, 4000 euros nat de facture ur ttwaxellṣent ara. Il y a 2 semaines, akka ɣer deffir, nexdem yiwet n tmeɣra di tzeqqa nat le Café de Paris. Nejmeɛ-d azal nat 1300 euros. Nxelleṣ cwiṭ, mais mazal les factures nniḍen ur ttwaxellṣent ara. Mazal azal n 300000 les factures ur ttwaxellṣent ara. Ihi, ilmend n wayagi, Newwara, à travers nat Abder i tt-yessnen, nehder-as Dalila, taselwayt n tidukla tcemlit, temmeslay yid-s. Ihi tewɛed-aneɣ mi ara d-tas tikkelt-agi, ad texdem tameɣra-agi nat le 9 akked le 10 mars, akken yal amḍiq ara yenzen ad aɣ-d-tefk seg-s 1 euro, 1 euro sur chaque place vendue. Wigi ad ten-id-tefk i tcemlit. D tameɣra ara d-yilin ass n 9 akked 10 seg waggur-agi n meɣres, di le théâtre, yiwen n théâtre dagi di Lpari. Syin akkin tella yiwet n tmeɣra ara texdem Newwara, ma tebɣam ad d-nini, d tameɣra tampunat privée. Les bénéfices akk ad uɣalen i tcemlit. D tameɣra ara d-yilin, ad tt-aɣ-d-texdem isem-is Newwara ara ɣ-d-tecnu, ad ilin les invités nat nniḍen. Annect-agi, Abder ula d netta i t-id-iheggan, akked iɛeggalen n tcemlit, ad yili autour nat d'universitaires, de chercheurs dagi yellan, yettidiren dagi di Fransa. Ihi nat la soirée-nni ad yili nat c'est un concert plus un buffet, ayen ara d-ikecmen akk ass-nni, il sera versé i tcemlit. Anekcum ɣer tmeɣra-agi ad yili nat s 25 euros, syin akkin llan wid ara d-ifken ugar n wayagi, akken tacemlit-agi ad tesɛu cwiṭ la trésorerie, acku nat les besoins aṭas i yellan. Mazal imuḍinen si tmurt ad d-ssawalen, mazal imuḍinen ad d-yasen ɣer dagi, mazal imuḍinen yellan di tmurt, yeḥwaǧen, aṭas igellilen i yellan di tmurt, ḥwaǧen wa d ddwa, wa d afauteuil roulant, wa nat, acku tacemlit ur la tqeddec ara kan dagi di Fransa, tqeddec daɣen ɣer wid yellan di tmurt. Wid yezmer ad qqimen di tmurt, tacemlit nezmer ad sen-, wid ixuṣṣen aṭas, nezmer ad ten-nɛiwen s wayen yellan dagi, ama d ddwawi, ama d s wayen imu nezmer. Ihi nekkni d acu nessaram? Nessaram tura wid ara ɣ-d-yesmeḥsen, ad d-gren di lbal-nsen annect-agi ata. Tacemlit d ayen yeɛnan akk medden. Xaṭer aṭṭan-agi atan ma yeɣli-d, ur teẓriḍ ara ansi ara d-yeɣli. Ass-agi fell-i, azekka fell-ak. Mi ara yili bnadem yuḍen, ad yefreḥ mi ara yufa-d yiwen ɣer tama-s, ad s-d-yefk afus, ad iddu yid-s, ad t-isaɛef. Ihi le problème, le nerf de la guerre d idrimen. Nekkni neḥwaǧ ad d-ilim ɣer tama-nneɣ. Seg tama nniḍen, tacemlit tura ɣur-s 3 snin-agi atan la tqeddec. Aṭas i tt-yessnen, aṭas n lɣaci i tt-yessnen. Yernu d l'association yellan transparente, leḥsabat-is banen, llan les sites, le site internet n tcemlit, deg ara tafem les comptes akken llan, ayen d-ikecmen d wayen yeffɣen, d les factures yellan yettwaxellṣen, d les factures mazal ad ttwaxellṣent. C'est-à-dire la clarté totale ɛla ḥsab, f leḥsab-is, i wid yettcukkun cwiṭ. Nekkni dagi ad d-nini deg tama-agi ulac akk deg-s aɣbel. Ihi mazal-aɣ kan deg usirem-agi, akken ad d-tilim ɣer tama-nneɣ, ad d-tasem, ama d ass n le 9 neɣ le 10 mars, ama d le 17, nettraǧu-ken ad d-tasem, kul wa s wayen yezmer. Ayagi yeɛna-ken akken ma tellam. Acku tacemlit, yal mi ara d-ger tiɣri, ttasen-d, ama d inebgawen i d-yettasen akken ad nezhen, ama d inaẓuren i d-yettekkin di tmeɣriwin-agi n tcemlit. Nekkni nettaf-d inaẓuren s waṭas i d-yettasen, i yebɣan ad d-ɛeddin. Malheureusement, ar ass n wass-agi ur nesɛi ara les moyens akken ad tili tzeqqa meqqren, une grande salle, akken ad nefk akk amur n yinaẓuren i d-yettasen. Wagi ur ntettu ara ad ten-nesnemmer aṭas, on les remercie beaucoup, les artistes-nneɣ aṭas, aṭas, qui sont mobilisés autour de ce projet n tcemlit. Acku iɛeggalen n tcemlit ttwassnen di leqdic-agi ata, d lɛibad ixeddmen seg wul, fkan seg lweqt-nsen, seg wakud-nsen, fkan seg idrimen-nsen, s tezmert-nsen, annect-agi ur yettɣurru ara, annect-agi ẓran-t lɛibad. Ɣef annect-agi, yal mi ara d-tili tiɣri akken ad d-mlilen medden, akken ad d-fken afus, ttilin. Akka i d-tenniḍ tura deg useqsi-inek, tameɣra-agi taneggarut i d-yellan di le Café de Paris, inaẓuren ur yekfi ara lweqt akken ad nesɛeddi akk inaẓuren i d-yusan, acku aṭas i d-yusan, ad sen-nini merci, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant i wid akk i d-yusan. Ass-agi ɛeddan-d, azekka ma nessawel-d, llan wid ara d-iɛeddin nniḍen. Ad nsemmer wid i d-yusan, inebgawen akk i d-yusan, parce que cette fois-ci, aṭas n yimdanen i d-yusan, ama d imdanen akka, ama d ikabaren, llan lɛibad i d-yusan s les partis politiques, usan-d bedden ɣer tama-nneɣ, ama d inaẓuren, ama d imussnawen-agi nniḍen, ama d imyaruyen i d-yusan, aṭas i d-yusan medden akken ad ilin ɣer tama n tcemlit-agi ata. Ayagi d ayen yessefraḥen aṭas. Tacemlit-nneɣ, tacemlit-nwen, tacemlit-nneɣ akken ma nella. Akken ma nella, nezmer akk ad d-nefk. Wa yezmer ad d-yefk idrimen, ad d-yefk idrimen, win yezmer ad d-yefk seg wakud-is, si lweqt-is. Acku neḥwaǧ lebda neḥwaǧ imdanen akken ad ddun d imuḍinen ɣer sbiṭarat, akken ad sen-d-sfehmen amek, akken, s wayen nniḍen akka deg usteqsi-ik i d-tenniḍ f les salles, c'est un problème majeur, parce que akken ad txedmeḍ tameɣra meqqren, ilaq les salles ad ilin gerrzent. Tura nekkni tiɣri akka i tt-id-nger i wid yesɛan les salles, ama d lqahwa, ama c'est des salles de spectacle, ma zemren de temps en temps ad tt-id-ǧǧen, axaṭer c'est difficile akken ad tafeḍ une salle dagi, surtout di Lpari. Dɣa annect-nni ur yesɛi akk ssuma, axaṭer ma nufa-d une grande salle, nezmer ad norganiser un grand concert, gar ilin aṭas n yicennayen, gar ilin aṭas n yinaẓuren, gar ad d-asen aṭas n yimdanen, d ayen ad d-iskecmen les moyens i tcemlit. Nekkni tiɣri yal yiwen s wayen yezmer. Tura dagi ata llan yimdanen ttasen, ttaken, qqareɣ si lweqt-nsen, llan wid yettaken afus, ttawin-aɣ-d ddwawi, llan wid i ɣ-d-issufɣen des fauteuils roulants, nceggeɛ-iten ɣer tmurt imuḍinen, yal wa s wayen yezmer ad t-id-yefk. Annect-agi, axaṭer wagi d ayen ara d-iɣlin f yimdanen, aṭṭan yewɛer aṭas. Alors, akken ma llan medden, zemren ad d-fken afus s wayen zemren. Ama tanemmirt-ik a Dda Rezqi. Tanemmirt-nwen.